warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang kita akan memandikan burung lovebird ya rekan-rekan. Oke, jangan lupa like, comment, dan subscribe di Mr. Opel. Oke, pertama-tama kita lepaskan kotorannya dari burungnya. Kita bersihkan dulu kotorannya burung sampai bersih. Kebersihan sebagian dari iman. Ini kotorannya burungnya, dibersihkan ya rekan-rekan. Nah, taruh sini dulu. Kita ambil makan dulu biar enggak basah. Ini dibersihkan terus dikasih air yang bersih biar burung kita enggak sering sakit. Basahi burung kita ya sampai basah. Kalau sudah basah, kita kasihkan makan. Kita kasihkan air dulu. Teruskan ya, tambahkan. Dipenuhi.
sudah basah, kita jemur dulu ya teman-teman. Sebelum dijemur kita akan berminum dulu. Kita bersihkan dulu ya rekan-rekan. Oke, sudah dimandi. Oke, sekarang kita membersihkan kotorannya burung ya sampai bersih. Kita jemur burungnya biar sampai nggak basah lagi. Oke. Oke, burungnya sudah kering ya rekan-rekan. Kita taruh seperti semula ya. Oke, cukup sekian dan terima kasih. Jangan lupa like, komen, dan subscribe.